ține la microfon. Hai de șerți. A, ne, ne, șerți Nădița. Yes. Do. Eu ten tia. Tio, tio mi șatus de mi diu. Mi estas daure felicia e contenta partopreni Esperanto congresoi. Ili mi partoprenas jam dum okdek jaroj. Kiel mi diris hodiaŭ matene, mia unua kongreso okazis en la jaro 1932, do antaŭ okdek unu jaroj. Do mi diris ankaŭ, ke eble estas la lasta, kiu mi partoprenas. Sed ĉar ni estas esperantistoj, mi povas esperi, ke ĝi ne estu la lasta. Ni ĉiuj esperas tion. Ĉu do vi povas iom rakonti pri viaj memoroj kiel ĉu dekjara knabo aŭ eĉ malpli pri tiu kongreso en Stokholmo? Yes. Estas malfacile memori fakti memoraĵojn depost okdek unu jaroj, sed mi memoras, ke kun miaj gepatroj mi forveturis el la haveno Gdynia per ŝipo, kiu nomiĝis Varsovio, kaj ni restis en la haveno de Stokholmo, ni loĝis sub tiu ŝipo. Kaj ni partoprenis la kongreson kaj revenis ĉiunokte al la ŝipo. Ah, interesa maniero kompresumi. Do, Mark parolis pri la ŝipo matene. Efektive, jes. Sigo io rendale su dia la conversazione. Sì. No, ne mi non voglio dire che ti uscivo che si stia in hotel e non la avendo sto con. Ti ha lì in io conversazioni sera mi domandi se pri tio tu oni usi esperanto nella familio kaj vi diris ke ne kutime ne kiel familian lingvon. Tamen kiam venis gastoj, esperantistaj gastoj al via domo, tiam vi kiel infano aŭdis Esperanton. Ĉu vi memoras iujn el la gastoj de tiu tempo, ke iu gasto faris apartan impreson al vi? Nu, mi memoras, ke venis gastoj de diversaj landoj, sed mi ne plu memoras la nomojn de tiuj gastoj. Mi ĵus memoras, ke mi lernis Esperanton dank' al mia onklino Lidia, kiu instruis min. Kaj sed hejme mi ne parolis. Kutime ni ne parolis Esperante, ni parolis nur okaze de gastoj esperantistoj. Ĉu vi havis proksiman rilaton kun via onklino Lidia, kies nomo kompreneble estas tre fama en la movado? Jes, sed tamen ŝi ne multe restis hejme, ĉar ŝi vojaĝis sian tutan vivon por instrui Esperanton en diversaj landoj, ĉefe en Usono kaj en Francio. Jes, sed kiuj infanoj de doktoro Zamenhof, de via avo, ŝi estis tiu kiu plej energie kaptis la verdan stelon? Jes. Kaj portadis ĝin de loko al loko. Do kompreneble estis la malfeliĉaj eventoj de 1939 kaj poste, kiam vi mem devis kaŝi vin dum la militaj jaroj. Kaj ŝajnas al mi, ke dum longa tempo
vi forestis el la Esperanto-movado, ne? Do... Mi forestis el la Esperanto-movado... Estas Simo Vigorevic, quiu fiscaptis min por la ilvidea congreso de Varsovio, kaj tio estis mia esperantista renaskiĝo. Mi daŭre memoras la fieron de Simo, ĉar mi tiam estis oficisto, kaj do li estis mia ĉefo, unu el miaj ĉefoj kun ekonomo, kiu estis oficeja direktoro tiam. Kaj mi memoras la ĝojon, la fieron, kun kiu li diris: "Ni sukcesis provi la gapon." Kaj do Varsovio estis kompreneble grandega kongreso, triope pli granda ol la ĉijara aŭ preskaŭ. Kia estis la impreso revenante en la rondoj de la esperantistoj post tiom longa foresto? Do estas kiel retrovo de familio. Mi ĝuste sentis min reveninta al familio esperantista. Mi restis en la familio. Yes. Ĉu do okaze de tiu reveno en la familio? Kio estis pri via lingvo scio? Ĉu vi ankoraŭ regis Esperanton kiel vi siatempe regis, kiam necesis iom da relernado de la lingvo pro la longa kaŭzo? Do mi pensas, ke Esperanto estas tiel facila lingvo, ke oni ne uzas ĝin dum longa tempo. Oni tre facile rememoras la Kaj do pasis multaj jaroj de post Varsovio, mi eĉ timas pensi, tio estas duono de mia vivo, proksimume. Kaj do en tiuj jaroj tre ofte vi mesaĝis, do tute regule vi mesaĝis al la kongreso, kiam vi citis iujn vortojn de via avo, ĉu ne? Vi citis al liaj poemoj, al liaj paroladoj, kaj kvazaŭ do vivtenis la memoro pri liaj ideoj. Ĉu tio por vi estis kvazaŭ sankta devo iusence aŭ via kontribuo al la movado? Jes, mi neniam uzis tiun vorton, sed vi bone precizis. Sankta devo. Estis mi sankta devo. Kontinui la mia momento verso. Yes. Kaj ĉu dum tiuj multaj jaroj en kiuj vi tiel diligente reprezentis la Zamenhofan familion inter ni, ĉu via propra kono kaj kompreno de la avo kaj de la historio de via familio iel profundiĝis pro tio? Ĉu pro relegado de niaj verkoj aŭ pensado pri niaj ideoj vi ekvidis lin en iom alia lumo? Vi estis daŭre por mi la juna avo de maljuna nepo. Tamen kiam mi estis vere juna nepo kaj oni parolis pri Zamenhof, kiu mortis tiel juna, kvindeksepjara, por mi tio estis nekomprenebla
historie, nevangele de afero. Findex triarulo, por mi de triarulo, estis maliumulo, de cina oni diris che li mortis triariuma. Nun, ciam mi estas multe triaria, por li, tion, nun, tion mi comprenas. Kaj tu pensas, ke mi estas juna? Ke mi estas? Ke mi estas juna, kaj mi estas krimanulo. Jes, do, fare, mi estas juna, kio estas juna oficiala.